Merhaba arkadaşlar, biz bugün slime açacağız. Bakalım nasıl renk. Daha açma Selin. Bakalım. Bak böyle hayvan çıkabilir. 6 tane başka bir tane. Bu. Burada da slime yazıyor. Sen de Google'a çıkabilir Selin. Bak. Bende de bir pony var. Böyle renkler çıkabilir. Ya hadi açalım. Bana pembe renk çıktı. Sana da yeşil. Hadi. Birkaç tane şey içinde var. Yardım edeyim sana. Ve sen ama ay başka yok. Hadi bak bakalım içinde ne var. Bak da böyle şeyler koyma slime'ımıza. Bir tane mor yıldızlı. Bir tane de beyaz yıldızlı. Böyle bir şey var. Baksana bu slime'a. Hadi şimdi Selin'inkisini açalım. Selin'e de bir sürpriz şey çıktı ama yeşil onlar. Çünkü yeşil slime, benim de pembe, bana da pembe slime. Eline çok yapıştı. Ona pembe yıldız çıktı. Wow. Selin, bak bunu ikimiz de koyacağız, tamam mı? Elin. Aman. Bak yeşil yıldız. Ellerin. Bir de bak da böyle topçular çıktı. Bunu içine koyacağız. Hadi açalım. Nasıl? Bakalım ne çıktı. Bana bir pony çıktı. Ne? Bakalım Selin'e ne çıkacak. Aman dur. Selin'e bir içecek gibi bir şey çıktı. Şimdi koyalım slime şeylerimizi, bunları. Şimdi sen de al bunları. Ben önce beyaz koyacağım. Bunları da sen koy.
şimdi öbürleri de bana, tamam mı? Hadi şimdi bunlar da bana, tamam mı? Şimdi ben benimkisini karıştıracağım. Yavaş, senin bana doğru yapmak istiyorum. Ben bana karıştır. Ellerime yapışıyor. Sulu gibi slime. Senin al oyuncağını. Koy. Ben de koyacağım. Hadi oyuncaklarımızı da karıştıralım. Ya. Ah, ay. Oo, yaptım. Bu bekle Selin. Olur azıcık tanesinden. Oo. Senin benim sayma. Oldu burada azıcık. Yuh. Oo. Kocaman. Senin, sen istiyorsun. Bye. Sen de böyle bak.